telu. L-né telu. Bacanya, caranya? Cara bacanya kéngkén? Ayo cek. Ayo. Makanya manis dari likuné paling jegég. Ayo, makanya manis, satu, dua, tiga. Ais. Ih, kok kamu pegang-pegang? Nyoman Grand. Langsung. Beli, Beli Nyoman Grand, mama mabalih. Cemas, cemas, no, ada cemas. Tuh, gelisah artinya. Man. Celana masuk. Man celana lah, nih. Ané tipis. Mara ujan, adi malaib dia, iya ulun. Belus ternyata, wéh. Balas deh, balas deh. Kari nggih, kari truna beli. Kari nggih, sira pesengané? Beli Nyoman sira? Hah? Nyoman Grand. Langsung. Beli, Beli Nyoman Grand, mama mabalih. Oh, aja. Né kén dadong beli, né kén dadong beli. Kén jelakun dadong. Nika dadong beli ya. Dong, cucu mantu mangkin ngayah nggih. Nyak dadong lah mantu cara kéné. Tuh manis kenyem dadong wéh. Hilang giginé. Tapi tan kan napi yang penting sehat odah nggih. Sekan alit-alit tan wénten nyak maju nih. Yén nyak maju tiang ngemang pesekat tali jati niki tiang ngaturang ngayah mapunas sareng alit-alit. Mau. Kalau mau maju ke depan, kalau enggak nyanyi buat Beli Komang. Ah? Béh, bak, bu, bak, bu. Tante gitu, nah. Ah? Béh, nu jane. Buat Beli Komang. Buat Beli Komang, kanan. Wirya nggak mau? Mau? Gak usah, Nyak. Nyak. Mai, bang, pés sekat tali, sekan pés asli nih, guyu ya kadean anaknya. Mau? No. Mani pasti cuma. Bé langsung kak deh, mo, mo, maju, mo. Nah, aman alit-alit sing nyak maju, kak nyak maju. Man beli rokok. Nyak main nah. Nah, sing bisa magene makidung mai. Nggih. Né mara style, né mara style lelaki sejati né. Tiang. Ah, wénten malih jebos jogét. Nggih, kayun. Ah, sira pesengne, ampura dumun. Pak Ratu. Oh, Pak Ratu. Pak Ratu. Sing nak sisia. Tan madué sisia. Oh, Ratu sing nak sisia. Nggih, Ratu Betara dadene. Nggih, Bapak. Ratu. Dari Sabang sampai Merauke? Ah, begitu, ya. Nggih. Bisa magending. Masuk. Nggih. Masuk sing dan. Masuk ada dalam, ada tuna. Curhat tadi ini. Bapak sira pesengne Bapak Ratu wau nggih. Nyoman Samudra. Oh, Bapak Nyoman. Samudra Indah. Liu ben ibu. Nggih, Bapak Nyoman Samudra Indah. Masih apa kan, Samudra Sipik. Oh, ben Samudra Sipik, ben Samudra Indah. Niki nih benar sebenarnya. Bapak Nyoman Samudra. Nggih, mugi siang nak jak tiang. Mendadak. Jang korek masih sing ngerokok, jang korek. Ih, dik. Boy, bebalen tangkah duduk dangduk kok nih. Niki tangkah nih nyonyo dah nih tuh. Nih tangkah tuh di tengah-tengah tuh tang. Nih pedih adané pedih. Dia udah buka kamar ngoyong-ngoyong. Sing dadi, sing dadi. Nggih, mangkin kuda yusa nika? Cemedek. Kuda nika? 70 juta. 70 juta. Bener, bener. Ampun, kedap-kedap nih, kedik. Nih, mara ya ada pantun bab. Oyong, oyong, konden kerauhan. Udah konden di sepan ke kerauhan. Tiang. Mai abah pis-pis lima nih cara nyokot nyonyo lagi nih. Nggih, nggih, ngeluhur nggih. Bapak Nyoman Samudra, Bapak Nyoman, kénten tiangé, pantun tulah ya. Bapak Nyoman, tiang madué pantun untuk Pak Nyoman, napi malih ujan-ujan sekadi mangkéné. Ujan di atas, banjir di bawah. Uban di atas, kenyir di bawah. No, Inggris. Beli. Nak gelem nih. Hah? Ah, nah, mau obat, mau bang, dia pesek tali, nyak tiang. Nyak ngelalin, buduh salah nih, takut tiang. Eh, saya bisa susut, juang, juang, juang. Dia mau wali ke Payogan, ya? Eh, Betara Dalem. Sing sama, ngoyong, ngoyong. Nggih, beli rokok, beli rokok. Bang, lebih baik bapaknya ketimbang tiang, dini ajak kerauhan bingung banget. Tapi tepuk tangan untuk Bapak Nyoman, tiang dumun nggih. Dumadak, dumadik, sehat selalu, panjang umur, yén kayun semeton niki pakedék, pakenyum nika né tiang, tiang malih, napi malih, ampun niki anggéné bantang, napi wastané ujan nggih. Ya kayun. Ya, jak kuda masiling. Sareng, sareng papat. Sareng papat, nah coba upin suling beli. Do nak pip upin naé. Pih kumis né wéh. Beli Nyoman antos malu nah. Lebih menarik nih. Aduh dong griya. Aduh sinampura, aduh cokorda. Panten iwang tiang, aduh surya. Aduh sinampura saking napi griya? Ring dija nika griya tuh? Iki nih kolok nih. Dan panten iwang tiang saking napi Ratu? Saking kolong tiang, Bu. Saking napi? Saking kolong tiang. Ten, ten, jakti, jakti pang ten iwang. Aduh saking griya. Nggih, sinampura tiang ten purun, aduh nggih. Tiang niki jawa, aduh. Jaba tiang wanén, tiang maketut, pét pradé kayun aduh sareng tiang. Yén dados gentos ja adan ganti adan tiang, ampun maketut anggéné nang jero sekar kéto nyak cocok, ampun bungkusan tiang di jumah anggéné. Pada jero ketut tiang yén marabian. Nggih, aduh sira pesengané. Duh nak ngejar gitu nah. Duh nak ngejar-ngejar gitu, duh ngejar-ngejar gitu. Hah? Dan tiang dan kayun niki selom sana. Hah? Ih, kok kamu pegang-pegang? Sira pesengan né? Yang nak nyakén peseng manten, sira peseng, sira Gus Radin. Eh, kumisné wéh. Mula harus mabelateng gitu tengah-tengahné. Ih, Komang dong. Beli Komang, jangan cemburu ya. Beli Radin sayang, sekenang beli berjuang. Tiang mendoakan apang beli banyak uang, ingetang beli tresna butuh. Meli skincare, tusing nyandang 5 tali. Gelak nak malu jajo nak. Lek ketik kemi jajo. Tenang adi sayang. Beli lakar buktikan untuk kamu sayang. Hujan badai kulalui, nyingak Beli Radin bagus kadi selebriti. Beli Radin, lihat nak aku di sini, jangan kenyam-kenyam jelé gitu. Ada uang beliku sayang, tak ada uang beliku tenang. Yén beli seken demen jak tiang, harus bermodal, siap mental. Ada uang. Wéh, adi cara barong bangkong dia. Suksma Beli Nyoman Selem. Para potong tiang cara bangkong, jak kéto gambar beli dia. Kamu cemburu? Kenapa? Oh, kamu nak selem? Nah, cok, nah, cok. Cok, coklat. Tapi yang kaya, tepuk tangan dulu untuk penabuh tiang iriki, seorang alit-alit tiang iriki. Oh, iki ini berarti tiang demen mangkin pamekasné wénten titiang riki ring aturang ayah ring jagat Ledung Injang ngiring sapamargan Ida. Nunas sugra mangda tan keni cakra wibawan Ida, Ida mapesengan balian batur sira nénten uning kasumbung ampun riki ring jagaté. Kal muruk ngeliak. Mé, dia melajah, melajah apa adané, me-TikTok anget, mé, muruk ngeliak mendaftar dini. Ada nanya, aluh carané pang ngidang apa adané ilmu kebal, ada. Ilmu ngalih cewek banyak jegég. Dini malu coba contohin. Apa ke kafe? Sing ada ya cara jani, sing ada né madan nak ke kafe. Nyak, mau cari cewek? Sini, sini. Cari ilmu sama tante. Nggak mau kamu? Ngajak tantenya. Bé Ratu Batara. Benah basuung di sana. Bé gaya génong. Eh, duh, potongnya cara paling loh génong. Benah basuung di jagat Gianyar mai duwé di Sakah. Sugra Ratu. Salaman nak malu sayang. Duh. Bé, seleraku bukan kamu ngisi lima kurik-kurik kéto. Mangkin wénten titiang riki, tiang ngelah nyamek Luh Wali, ya Luh Wali malah jegég. Nyak, nyak Luh Wali. Coba panggil. Coba jerit. Nyak nyerit Luh Wali. Luh Wali gitu kan. Nyak jodoh, nak sedang alih jodoh, sedang bajang kembang. Nyak ya nyak jak jolok jak Luh Wali, jak jodoh apa jenis nyak. Nak kak bang pes ada Luh Wali coba kita nah. Pes kita gih ini nah. Jak cara kak tu dasar nyen. Luh Wali. Gedé ternyata. Lah, Ilah Wali. Iya. Ini gedé bunyinya ini cenik dia. Lah. Iya, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai, kéngkén rai. Yén suba mangoda jabat mangoda belaga nyepta rai. Nih, nih. Tukang kajar lah gai. Nyén nundun nih kéné-kéné bolong san. Rai! Ya. Kamu di mana? Aku dari tadi di sini di Adéng, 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 ada sing nak nyalip, adéng, adéng. Nih, Bo, irip konslet, besok mamang mara kena hujan. Lah. Wih. Imbok nak di dini di jaboan, jalan-jalan pang ada ajak mau matemang wirasa lo. Rai. Ya. Bahaya Madé Rai. Adi bahaya. Belus jit cang Rai. Sing kéngkén, nak kena yéh sing ya belus sing kéngkén. Rai. Tiang. Nu ramé penonton mabalih di sisi Madé Rai. Yéh semetoné kari akéh nyantos riki ring jaba. Coba takonin penonton Madé Rai. Napi takénan? Nyak belus jit. Nyak, nyak belus jit, nyak belus. Loh. Ya. Licin dong nak kanti to. Nih, Cok Abi, eh Cok Abi. Aduh, Suryan dia. Belus tuh. Dan iki duwé di sana. Belus. Belus. Aduh, eh aduh kene lo. Kéngkén. Aduh Surya belus. Ané niki tukang kajara belus. Samian belus niki. Konyang belus. Ah. Kembang, kembang. Wih, apa ané kembang? Nah, tuh perlu takon. Nih nalu. Bo kembang. Banyak kembang. Batis memang ditu gitu. Oh, onen. Loh. Ya. Batis sih konen kembang, tapi né dua orang bo kembang. Oh, gitu. Hah? Aé artinya pané kembang masih. Oh, pané kembang, orang nih pané kembang. Jangan kamu kayak gitu dua-dua apa maksudnya kamu kan aku jorok jadinya pikirnya jangan kamu kayak gitu bilang pané gitu loh Madé Rai. Raga ngomong besik, iya molas mamunyi di dia. Lah. Wih. Iki sing dek dada uluh mi ah. Rai. Ya. Yang suba ramé penonton kembali orang malu penonton potongan Madé Rai yang sing nyala potongan penontonnya yang sing nyala besok. Ngiring tepuk tangan sareng sami. Sinampura semeton riki sareng sami nggih. Bek pradé malih jebos adin tiang aturang ayah nak agak kenan didik nggih. Aksamang kidik ki jati-jati niki nak mara segeran kidik niki. Lah, jalan lah. Truna-trunané Madé Rai. Kéngkén truna-trunané. Orang deka-dekaan jantungné, deka-dekaan tali celanané, pasti lengkejut ampun kejegekan ayu, eh. Lengkejut kon. Jalan yo, suba truna-trunané, suba. Sekarang aku pesun nih. Sing ben telun di nyinap, eh. Di jani ngaturang ayah, jani ngaturang ayah. Pesun sekarang aku di mana pesuang, di sisi apa di tengah? Aduh, yén repot. Liun petakon beli dija nak pesuang. Di sisi apa di tengah? Eh, beli tukang kajar. Di sisi. Ada di sisi. Ada di sisi dia. Hah? Apa orang baru? Oh. Dah. Ya. Ija nak pesuang di sisi, adi di sisi ija ada ane nih gitu. Di sisi pesuang Madé Rai. Benar. Nah, yang keto jani ayu kal pesu Madé Rai. Kira tuh. Jalan lo. Tapi jangan aku dikeda-kedain, nanti aku malu kita mulai aku jangan aku dikeda-kedain Madé Rai ya. Tuh. Jak sing ada apa nak ngedeng dini ya jalan-jalan ngaturang ayah. Pusangane Mara semangat penabuh, eh. Gong liwat mara. Jalan yuk. Ya, lurus. Dam, dam sama. Ye. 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 Lengok nih dane. Ah, kadén apa ya ini nih? Yang ngerokok nih. Ye. Nyén ngerokok. Kadén di negeri awan jadi misi langi, Bran. Ada pesu andus. Artinya kan banyak luung gitu, nak jegég pesu andus pesu. Oh, teka uling kayangan pindah. Ah. Cantik ayu Rai. Wah, yang gainet. Konden nang mamunyi bujang kedék malu. Oh, konden. Ah. Cantik. Iya, di kene-kene ya. Ah. Ada andus cara busana. Andus. Dedari tedun ring swarga. Dari lengah-lengah ngene. Jenang nege jegeg. Dong lengah. Mesti ngentungan jet, bro. Ayo, ayo, jegeg, jegeg. Oh, no, no. Cantik, ayo. Ah, jegeg, batis oyong naik. Udah ngoyong ini batisnya. Aduh, kembang batis cang dok ngencang. Itu aja kamar mandi itu. Jadi ngigal nih malu. Tutugang ngigal malu, tutugang. Ngigal malu. Nah. Guys, salba nepuk nak bagus. Angat ke nanggut ke nang, tutugang ngigal eh. Luar kaki. Yes. Ini nih, nak ngudiang nih, nak ngudiang. Kebiasaan cuma. Nih, bos selesai nolih HP gen ma-TikTok, alodok asal bos nepuk kamera prajani. Nah, yang ngudiang ya kadén awak nih. Nah, zoom li, zoom li. Soalnya nepuk ngaba kamera konyang ngeton. Nah. Oh, itu nah, selangan malu ngigal selangan. Ora, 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 sing, sing. Oh, ada nak ngedéng kamera. Koren asalnya pesu deh, ngedéng kamera jangan terus aja, ah. Oh, tuh main kamera. Koren Pak dong ngedéng kamera nih. Ké nepuk ngaba kamera tuh alih, ha? Astagfirullah, jero mangku. Ampura jero mangku. Jangan aku dimarahin ya. Adi jangan aku dimarahin. Mesti gak heboh. Wéh, wéh, sing misi kedék, sing misi kedék. Toleh, lé, tadi teton, lé, matané, lé. Wéh, matané. Apa, wéh? Bilang. Sing dadi orang itu. Gati. Mongkén linggah kalang bodo cek-cek kena. Kéweh gitu. Pas. Li, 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 tolong, Li. Apa, Li, Li, Li? Li, gara-gara jaipong cang bana gamelan cemas bener cang no. Bih, gaya gitu segoyong-goyong cemas prajani. Ujan bo ilang apa kecemasan? Cemas, Rai. Apa kecemasan ujan apa ilang? Cemas, cemas no, ada cemas. Tuh gelisah artinya. Men? Celana masuk. Men celana lah nih. Ané tipis. Adi to orang. Adi to tak konek. Jaman aja nih tuh udah keto nah cemas, cemas gitu. Luung ni seka tabuh nempok. Ah, sekan gong. Nah, paling demen. Ané ken. Niang ngisi tok nih. Kajar tuh. Ya. Udah macam-macam dué nih to nah. Dué apa? Dué ring jagat sakah lu mau mriki ngaturang ayah. Yé, jagat sakah ngawak. Yé, artinya ngelah tanah ragané di sakah gitu, mai ngaturang ayah. Gené cang ke Pura Dalem Pet. Hah? Né apa ada masih? Nyén dong. Dué. Dué ya? Bedawang nalo. Ngapa lagi anu? Udah ganteng nih. Siapa namanya? Ada nek ngambul lah, eh. Kéné carané, Yu. Kéné carané, kéné carané. Pang sing ngambul, yén lelaki ngambul tuh kebiasaan raga harus merayu. Bang, kenyem manis, jeritan rayu, gitu carané. Nyén adané? Hah? Tawarai nyén adané? Sing. Sing tawang? Siapa namanya? Siapa namanya? Ais, ngambul. Kéné carané pang nawang bénjep adané. Eh, Bang Sopo. Wah, di Bang Sopo dia. Siapa namanya? Sing dadi nak kéto. Kéné carané. Oke. Pang nyak gén ya, apa adané, makenyem bedik. Kenyem? Kenyem manis, Bang. Oh, kenyem manis, Bang. Beli, kéto gén jadi majeritan. Beli. Ih. Atau li. Beli, genep pang munyi, genep, genep pang, genep. Beli. Ah, tukang Jangan mengkem lah, eh, kamu itu polonnya jangan mengkem-mengkem. Wéh, sing misi polonnya, sing misi. Kenapa orang? Beli bagus tukang kajar. Beli bagus tukang kajar. Lihat senyumnya aku. Lihat senyum aku. Lihat bungut Ayu ya. Wéh, adi lihat bungut Ayu. Lihat senyum aku. Lihat senyum aku, Li. Ya. Lihat ya, hitung ya. Coba teletak, misalkan letakan. Makenyem manis dari likuné paling jegég. Ayo, makenyem manis, satu, dua, tiga. Ais. Nah, lu, wéh, makenyem tuh nang udiang tuh nang. Wéh. Pang cepok. Eh, makenyem apa? Cererang do gitu. Pang cepok, ah. Man? Eh, yén nak muani nepuk nak jegég di jalan kan keletak malu. Eh, makenyem malu. Makenyem malu. Ah. Cang pang cepokan maderai. Iki carané. Ais. Eh, jangan aku deketin. Sing ada. Sing ada, sing unduk kéto. Kéné nak cara. Sing, sing, sing. Ampura, ampura kedék né, Gus, né nak mara aja seger né. Ibi kuluk makerah kadang ngedék nyetuk ajak milu makerah milu jak kuluk. Mana seger apa? Sing. Kéné carané jani. Perkenalkan diri, kéto. Ah, kéto, bo. Ané cara muruk ibi sanja tuh, nu inget. Ampura nggih, ibi sanja muruk seken, saya kanti jam 2.30 muruk niki. Jani praktek. Ngaturang ayah mai joh ke Tabanan, uli Denpasar mai ke Tabanan. Inget ané muruk ibi sanja kanti jam 3 das lemah tuh. Praktek jani. Jete oyongan, ke cara ulet bijal, ke kéné né, belekat tahun baru. Munyi cara tikus, sang. Ngoyong. Batis oyong, nah oyong. Ini batis. Sudah ngoyong batisnya. Inggih, Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Ih, kenyap nih. Ngiring cakupan tangané mangka kalih. Nah. Cakupan tangané. Eh, adi bedéh. Sing ada nak nyakup. Eh, yén muruk, yén sing ada nak nyakup tangan, mara cara kéto bedéh-bedéh, ya jadi bo praktek, nénéna bo di lapangan, adané sing misi cara kéto, cara jumah. Sing dadi pedih. Sing dadi pedih. Ya. Eh, jangan ditekuk pungutnya. Eh, jangan ditutup, Apa orang? Jangan ditutup mulutnya. Oh, jangan ditutup mulutnya. Itu carané jumah, raga melajah kéto sing. Cakupan tangané mangka kalih. Inggih sampun sami. Sampun. Puspa puyung ngawe. Wéh, tuh hari Senin tuh. Nih, bo. Panca sembah pang melajah. Ica jero mangku. Nyanggra semeton pang melajah. Sing, né panca sembah tuh untuk hari Senin masuk. Oh, jadi hari apa? Jani, ané Om Swastiastu gitu tuh. Jani Sabtu, jani nu melajah sing tuh, né utang tuh malu. Mana? Bin mani nyumunang tuh. Cakupan tangané mangka kalih, mangka sami. Panganjali. Wéh. Om Swastiastu. Kan kéto. Adi cara, nah, nah, beneh, beneh. Adi ja cara nak di TK, di panganjali, si bisi si panganjali. Mana apa bilangnya? Ya, apa bilangnya? Apa bilang? Ini cara, singgih semeton titiang sareng sami, ngiring cakupan tangan kara kalih. Om Swastiastu. Macan jani. Coba, nah, coba. Inggih, Ida Dané sareng sami, ngiring cakupan tangané mangka kalih. Om Swastiastu. Apa Om Santi Santi? Sing dadi. Swastiastu. Nah, beneh, beneh. Yén besik nak nyaut teng lén sing kéngkén, da dolih, da dolih. Né nak besik asal bo nyeleneh. Apa nak kénten melinggih nika barongan nengok. Adi barongan nengok sing dadi kéto. Jani apa orang? Memperkenalkan diri. Perkenalkan diri. Using. Sing kéto. Mang. Semeton sareng sami, wastan titiang. Sinareng sami. Wastan titiang. Perkenalkan wastan titiang Raden Ajeng Ayu Centil Sintliawati. Raden Ajeng Ayu Centil Sintliawati. Da ujan-ujan blig-blig da selimputan kita, bukan bungut da selimputan ah. Apa orang? Adéng, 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 adéng. Radén Ajeng. Radén Ajeng. Ayu Centil. Ayu Centil. Sintiliawati. Oh. Ini dah. Jangan tenang. Jangan mikir dikedangin. Sing kita pelih, nonton pelih. Ané cara memunyi tuh pelih. Apa? Kira carané. Li entungan tuun, a menék. Li entungan, li entungan. Li entungan tuun. Li entungan tuun, a menék. Nésik dori itu, kata-kata nésik dori itu. Radén Ajeng. Benar tuh. Ayu Centil. Benar. Sintiliawati. Wéh. Kéto. Adi kéto Radéné. Sontok néné sing kéto. Sintiliawati itu. Sintili. Radén Ajeng Ayu Centil Sintiliawati. Nah, ada bara benar. Sintilia ya. Sing Sintili. Eh. Sintilia. Bagus, cembli. Oh, kenyak ya memunyi jadi. Tahu kan adané? Nyén adané? Beli Toblerone. Jadi Toblerone dia. Coklat ya toh. Coba rai. Tapi manis. Manis. Oh, beli Arim adané, beli Arim. Hah? Arim, Arim. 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 Beli Arim nama. Wah, nak cenik dengan dia. Beli Arim adané, Arim, Arim Bawi gitu. Ampura Gusti, nak niki tiang orin. Nak niki, nak niki tiang orin. Alit-alit orin. Arimbawa. Oh, Arimbawa. Sing Arim Bawi. Oh, itu bagus nah. Oh, di Arimbawa. Lagu spesial. Dingehang beli. Halo, munyiné dia. Né jani tiang magending kidung kasmaran nyihnayang tresnan tiangé kapining beli. Bungan keneh tiangé. Eh, kasih dulu kucitnya nyanyi ya. Kucit. Eh, ini kucit dibilang. Sintiliawati. Begini kenapa begini? Di hatin tiangé. Ditu ada muan beliné, di jantung tiangé, ditu masih ada beli. Yéning beli tusing percaya, belah suba tangkah tiangé. Sué sampun tiang mangantosang walesan surat beliné. Kadi rasa kembang keneh tiangé, buka magantung tanpa centeng. Semangat beli ya. Beli Arif. Tuk, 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 kelenggang ngok nak eh. Beli Arif, saut nak gendingné naé. Kéngkén, kéngkén. Eh, yan nganten Beli Arif ajak né. Saut gendingné. Sirah uyang-uyangan sing ngidang mayah bulanan, orang tiang kesisipan di kawitan. Ulian telat kancit basang centilé melejit, orang centil kasisipan di kandang kucit. Oh, oh, oh. Pecah ngelen-ngelen. Iya, nak kéto, et, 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 kéto. Apa et, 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 munyi, et, et, et. Dah nek kéto, nek follow Instagram Ayu ya. Ih, takah kénan. Follow ya. Ya, follow ya. Ayu Centil. Oh, Ayu Centil. L-nya telu. Nice. Ayu, Ayu cetik koné. Nak badil, nak badil. Ayu Centil, telu L-nya, L. L, L, L. L, L, L. Sing til, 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 til. Sing til. Oh, mana iki carané? L-nya telu. L-nya telu. Bacanya, caranya? Cara bacanya kéngkén? Ayu Centil. Ais. Ini lu, iki caranya. Iki. Ayu Centil. Iya, oke, gelah. Nah, coba orang-orang tak kasih pes kalau bisa. Ayu Centil. Ayu Centil. Nah, man pes ini nih. Iji jemaah pes ini. Mabakal ade mai, mabakal ade mai. Tangkah kan lagi ngemang nak pipis, mabakal mai. Silih ping 500. Berjuang kan Bapak Samudra mara. Cén Bapak Samudra. Yén nénten anggon Ayu jodoh mara cocok. Sekan. Bapak Samudra bagus. Bagus. Kan parfumné luung sen boleh. Parfumné luung? Apa parfumné? Mako kéné. Mako jeneng, Rai. Oh, né tunangné. Né tunangné. Oh, oké. Mai, mai, nyak pes, nyak pes, mai, mai. Mai, nah, maju, maju. Sing nyak, yo. Sing nyak, yo. Kéné carané jani. Kéné carané. Kan kalian malu guru, eh. Nah. Sing ngalan ujan, biar Iya, bener, paling bener. Sangkala imbok nundun Ayu semeng sadi jani, cara jani ya nénénan. Apa sampun tajak Sang Surya Dipati, mbok nak suba suud magarapan mara. Magarapan apa? Nyakan imbok suba. Oh. Ngelawar suba, guru masih nyayagang to mara. Oké to. Bener, raga nak ka madagang ka Peken Cau, nak ada, nak dingeh orta, nak ada tajen, nah jani nak kéné. Ada tajen di Peken Cau. Cangkélang guru pasih énggalang kasih. Oh, bener. Bener. Ini cangkélang. Lan jalan sebegitu. Madé Rai jalan jani jua dap-dapan. Tan kéto nyénah, imbok dua jua mangiring. Lah, lah, ya raga tongos. Luung ini kali, tongos. Pidaging mamitang lugra titiang guru. Pinih ledang guru medal, riantukan titiang sampun sayaga nyanggra sapamijilan Palungguh Guru. Paning ulur pada-pada kebetana yang mami. Lama kanunatan kena telah pemuda lawan dahat pangila-ila kuasanira paduka betara. Kawinur sita iya, iya teki sira kipalian pata. Iya tanu marwanten ing tledeng inya. Lah kayu kayeng mang. Beparaya kenu rasa lawan anak wali kalawan kira. Singgih Guru, durus-durus maungu, titiang sampun sayaga sareng kalih nyanggra. Lah, enjing, enjing. Ya, sepot. Dawah pangajaran. Ya, nempang manis ning rere. Ayo. Mawas-awas ri kramanira. Dadia katon sira wali kalawan ngira. Nggih, titiang Guru. Rasa guru buka jani. Né mawinan punika yan dados titiang uning. Aduh, Nyai, ajak dadua. Né makacihna bakti lawaning guru. Ampunang ngajum déwék titiang sareng kekalih nika wantah swadarma swaginahan titiang, subakti ring linggih guru. Uli dija guru nolih? Ring dija punika? Sesanan Nyai ajak dadua tangkil lawan guru. Sesanan titiang. Uli dija nolih? Sesanan titiang sareng kekalih nika né mawinan guru seneng. Iya, to mangaran panak suputra ya to. Sayuwakti niki né mangaran anak sané suputra, su luwih putra mautama. Apa ya to ngaran panak suputra? Napi sané mawinan, napi ngaran nika? Tulia kadi taru menyan ané telenging wana. Sakadi punyan menyan ané di tengahan alas. Ngaé ané madan miik saising alas. Oh, diapin tuna ya jenengné, sakémaon cek miik ngaluh. Tulia panak kuputra. Ka né mawinan pianak sané suputra. Sing panak kuputra. Oh, tan anak kuputra. Tulia kayu agni ané telenging wana. Bedik magesek puun alas. Sayuwakti. Wali. Titiang. Ira. Ayo kita nunanin pariatna ri puijiran sira Rama ya guru kaya kaya. Ya, nyeluk ngelén-ngelén. Dan yang ngelén-ngelén. Durus-durus do kapan? Ayo, samangkana atangian, atangian, atangian. Ngiring, ngiring. Oh, sing kita. Alon-alon guru mamargi. Ngajah luah ngesaba. Wali. Titiang. Iru. Ya. Ayo kita mangda. Kapan? Titiang durus, durus. Wéh. Ampun lingsir, pikun-pikun. Ngiring nak lingsir mula gitu harus dandan ngadeng-ngadeng. Itu, Rai. Alon-alon guru mamargi, guru. Waduh. Coba lingsir kita telah liu penyakit pesu buyut dan biul gitu. Waduh. Gendong rasa pening lawan. Ngejak paku nika, Guru. Adi ngejak paku dia. Madohan udah, waduh. Né mara, né mara nak cerik, sing tawang apa né? Nak madohan to. Sing ja kéto, nak matakeh, adané matakeh. Oh, gitu. Sing ja madoh ngejak paku. Sapunapi, Guru? Ahu. Wali kalawaning Guru. Panak Guru makarwa. Singgih titiang, Guru. Danurwa tantri kang winawi ya tepaham kaya mangkin. Sing ja met-met Guru ngraos, ajak nyai, ajak dadua. Indik napi punika yén dados titiang dados uning? Aduh, lantas Guru ditedungi. Mula dini tasengai ané madan pasraman. Pawiwit panugrahan Hyang Betari Danu. Ditu Guru mayasa kerti di Gunung Batur. Mantos Guru panugrahan Lintang Danu. Lintang Danu wastané. Awinan guru kraos Senggu Lintang Danu. Kau kabaosang Senggu Lintang Danu, ah. To sing ja ada lén tuah pajalan kéngkén pamulih manusa mara wénten ring swarga cinta. Nika pamarginé manusa pang neked rika ring swargan punika. Bener. Awinan Nyai ajak dadua. Kraos ané madan dadi manusa, kraos Sang Hyang Manu, kraos. Sing dadi mlajin sastra gén, sing dadi ngalih dueg gén. Boten dados ngalih dueg gén. Sing dadi mlajin sastra gén, ban kadueg gén masih sing dadi. Sing dadi. Kéwala yén suba dueg, sing ngidang benya nyalana ané madan darma, nirdon kraos dadi manusa. Yén bas kaliwat dueg gén sing nyalana ané madan darma, pelih. Pelih. Harus raga dadi manusa nyalana ané madan darma. Darma, jalana. Pang sing cara raos, yén dueg raga nawang nadané. Misi sarjana, misi apa? Kéwala mawak pepineh. Pang sing kéto. Pang bisa ngaba raga, kéto. Awinan Nyai ajak dadua. Mapan yan ana wang anglar kanang darma. Iya tu metu jenar ané nganggo sarira, jeg ngenéh saja pabané. Yén suba ragané nglar ané madan darma, metu jenar palsu, jenar suci, mawibawa, kabinawa, nitu. Tuh, kraos ané madan bawa. Oh, kabaosan bawa. Nyalana raga kraos ané madan darma. Ada ané madan mabawa. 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 Mabawa to luih ni kanang suka. Suka. Yén boné luung gaé di gumi, yén boné beneh gaé di gumi, sinah ba dija ngoyong konyang nak demen. Sayuakti. Yén luung raga ngaba pepineh, yén luung raga ngaba déwék, dija ja kal ngoyong. Konyang demen. Bener, sakadi sesenggakan ala ginawé, ala tinemu. Hah? Ayu ginawé, ayu timupu. Artiné? Luung raga malaksana, luung kal bakat, yan jelék raga kal malaksana, sinah jelék kal bakat karma palané. Oké. Sang anglar darma, metuang yata kanang wibawa. Wibawa. Wibawa punika? Luih ni kanang adiaksa. Luih. Dija ja raga ngoyong, yén ba dueg, bén misi nyalanané beneh, bén misi nyalanané luung. To ditu ada keadilan, harmoni gumi. Oh, yén sampun wibawa, pasti jeg harmonis, beneh bertetangga, cangé jeg harmonis terus hidupné. Adi kéto? Pengantin baru. Pengantin baru. Wibawa. Wibawa. Wibawa mobil. Wibawa uang. Wibawa jeg makmur hidupné. Asal bawa mobil, jeg ulian wibawa. Pis. Oh, wibawa, wibawa, wibawa. Luwih. Kéto nyén idep wong né. Ya sampun mawibawa, darma. Ya pasti né kabecik-becik, karahayu, kabangé. Betul, Rai. Biru. Ya. Itu masih wali. Singih, Jang Guru. Mapan hamba ané madan swadarman Nyai, kraos ané madan swagina. Orin melah negak. Sira. Tuh, né bang né nganggo api itu. Kéngkén lah né. Apa nepuk enu kéto jedang mata. Deh, wibawa mata, ledat-ledat aja. Nah, wibawa, dasar wibawa mata yang ledat itu namanya. Dan jak kénten ya nak istri kan mula kénten, Guru. Kéwala benya ajak dadua, kraos ané madan dadi nak eluh, pang bisa ngaba keluh. Pang prasida titiang ngaba kabajangan. Beneh ngraga manyama, seken raga ngalih timpal kadén kéto raos Guru. Oh. Patuh cara sesanan Nyai ajak dadua. Ya, sesanan di swagina. Wah, jeg madagang. Adalah. Madagang, des madagang lawar. Apa sukseman lawar? Napi sukseman lawar ada suksemané, Guru? Awanan idup gati niang wang ginawé kang lawa-lawa. Napi nika, napi nika artiné? Benya manyama pang cara lawar. Tiang manyama sareng kalih pang cara lawar. Waduh, ané madan rasa, wéh. Waduh, ané madan rasa. Aduh, rasa lalah, rasa pait, rasa bengu, kayang rasa manis, raonyang aduk kan. Aduk kan. Tawar pang sing masa bes lalah, pang sing masa bes pait. Nah. Awinan rasa jahat né alih. Yén raga matugelan manyama, harus saling rangkul, saling melindungi. Melindungi. Yén cara lawar, pang maduk, pang majangkepan, yén bes lalah jelék. Yén bes pakeh jelék, pang jaen alih. Benar. Ada rasa pakeh. Wénten rasa pakeh. Pakeh itu pang sida ngerek ané madan ego. Yén benya manyama lebih ngego benyah kal benya manyama. Benyah, yén ego keras benyah kal dadi. Ada lantas rasa manis. Manis. Manis punika? Metuang ané madan kadiatmikan. Diatmikan. Sing bisa nyamoé, orin nyamoé. Oh, pang bisa ngelemekan. Oh, gitu. Pang uli dini tekané guna désa, guna dusun. Bisa raga magamel, ayahan magamel. Bisa nyampat, ayahan nyampat. Kebisané anggon. Ada rasa lalah. Wénten rasa lalah. Pang bisa benya ngerek indria. Sing dadi raga pedih-pedih ajak nyama. Dan dados pedih-pedih. Ajak nyama temen pedih aluh carané. Aluh carané. Oh. Jadi mai matuding kan dia? Sing dadi pedih-pedih ajak nyama. Oh, sing dadi koné tiang pedih-pedih. Ih, temen pedih ajak nyama aluh carané. Jani tiang matakon nyak guru. Bener. Orin tiang pang telu pang pat bangun, ini sing nyak bangun-bangun, sing pedih basangé. Coba guru orin bangun. Eh? Engkén modelé. Nak kondén ya makita kudiang bangun. Oh, né milu ngempel, eh. Kéngkén maksudné né, nah. Nak kondén makita. Adi guru milu meruang kemo. Né nak borin tiangé ajak tiang nyakan das lemah nyén bangun. Uling jam 3 das lemah tiang banundun kanti jam 6 suwut tiang kanti nyakan. Mara di tengah kutus mara bangun. Iya, jam 3 masih bangun. Jam 3? Ah, guru nepuk jam 3 bangun. Di tiang ijo kesud nak ngudiang ya bangun jam 3, sing ada ajak tiang di paon dia. Walau ngincah gen ben medem loh. Engkén basan tiang sing pedih ngelah tunggal ke kéné. Yén demen pedih, aluh carané ngilang pang ya pedih. Kéngkén carané pang sing emosi. Cara nirgamang ané madan lalah, kauh ngoyong. Tabia ngranang lalah, tuh ngerat indria aluh carané. Apa napi carané? Oh. Tabia pakpak banyi. Asam lambung tiang menék, guru. Aduh, rasa pahit lantas. Wénten rasa pahit. Né ngelah raga empati ajak nyama, segilik, seguluk, selunglung, subayantaka. Dadi sugih kan aku né nyama. Ada. Mara nak sing ngelah, yadiastun sing ngelah, akuin masih nyama. Harus akuin nyama, nah, ada rasa bengu lantas, eh. Wénten rasa bengu punika. Dija ngoyong bengu, eh. Iya. Dija ngoyong bengu, eh. Dija ngoyong bengu, eh. Dija ngoyong. Adi ngadeg bon sipah dia. Dia ngalih di sat rasa di tengah ngoyong bengu, eh. Di tengah ngoyong bengu, eh. Di tengah. Gar pelit nunyi pasti bengu. Bak pelit, ah? Ye, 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 ye. Melit di tengah. Né simbol ané madan kewicaksana. Wicaksana. Raga dané manusa pang bisa wicaksana, pang sing uug ané madan raga manyama. Bengu to di tengah. Bali kira. Ya. Pang sing bapa lebihan tutut. Patut. Pang papan suba ané madan panumaya galah. Ah, jani kéngkén Mbah Nyai ajak daduh. Bapa ngaduk ke lawar, pang sing ninggal lawar masem. Guru, nika sampun tetujon tiang tangkil ring ajeng guru. Né mangkin titiang jagi lakar mapamit sareng kekalih, tiang jagi pacang maodalan. Lawar né sampun karyan guru, sampun kaput titiang wau sampun ring ranjang. Tiang jagi pacang maodalan rika ke Pasar Sau, ke Pasar Sau. Kéwala Luh Wali, gitu. Ya. Contoné ané benyomel jalan dong engsap. Ngatur ané madan canang sari ditu di merajan. Ida Betara kamimit ring Ida Betara Guru, mapan tu ngemban ané madan raga dadi manusa. Nika pening ngemban titiang dados manusa. Suba lantas kan di peken, dong engsap ngrastiti, kén Ida Betara Melanting, dewan peken nih. Ring Melanting, nomor 2. Pang masari lah. Mandane masari. Suba kéto lan jalan kemunya. Singgih, singgih, Guru. Guru namtam haru wonten kesatuan. Punika taler res titiang, titiang dumadak, dumadak tidak lais dagangan titiang. Yang pasti lais. Ingat. Mapayas pang jegég. Itu mapayas. Ayah selonto. Yén suba jogéd ya pasti lais. Jadi ingetang mabanten di Merajan, di Melanting. Aba barang-barang, aba dagang pasti ngal kasép jalan-jalan.